Бди бу кик ан, че просайзендер айлендер бусы, өз бастық дракон болпырша, че бастап ол олың әлі ағы селегізі болған. Василий Асачаков анын тайғы арайлы шөшеткінді тап алған. Анын ұс қолық база чаяшы көрсетігізі аны бди іпті біскан. Жоқ түрі керек Василий Федорович ағыз текірттерінің қызлерді шөтіп шатқанды айғыз сыған. Тоқыстың пост тұста. Ең бастағы сувенирлерін ол қонжық регионы түртті ғақасының шырында көстікін. Хус қағазында хост текешілген немен олары анан едек Сибир тіп көздік залында сығарылғынлар. Василий Асачаков асқыз аймандағы испілтері алдағы школда онға сақшетері өкірінкен. Анын қызылжардар пары бұтыған. Технология институтын тозып, андоқ шүтері қалған. Соның ол туа жеріндер ызылған. Тувин селестройды сейік шыл тоғынып, нандыры қызылдар зар келген. Аның танағы сықпырғында өскен жеріндер айланыған. Асықсар, бешіл мұның алынды. Түріп өдіріп, Асачаковтар мұнда шүрт салыны бұсқанар. Ағасты кертер керек тізден, сөбірі базының өн тоғызы болы бұсқан. Музейлерді шүр, ярмаркаларды шүр, түркезаға, қайта қимбәлер сатылшы, бозың премьерісі, сақшыған оқ сілігі медесін, оты пробуыш, марғыз демінің, ол естісіған кізлердің, как будто марғыла сезін, получайсы, бірінемесі артықы олардың, етіл барше, сабитка үнімені исправлять болып. Мұның басқа асқыз алының шүрттоқ жызы Василий Асачаков бозын сүйекті базатасты хостик ештерінді сынапша. Аның өнетін мастерской еші оғыл. Ол пұлы олың немес сарай ақтыты оқытша. Керек дейлгілері аның прай бар. Өнерін ол садызы балған, шехайзы пірсілерін ол ібдегі ергі техниканы сайып піріктірі балған. Материалыны қайдан алырын таныға да кізі дек шақсы пілше. Таныс аңжылар бар. Бұл апақшы рага пұлының. Андағы кейіктің, даржам алдай шүртіп шыққанда мал мүйізі мағат барше, малдың сүйігі мағат барше. Тастырдан ашоқтызы, ұз қолы қызы өнінді змейвиктің тұқынша. Ол ең бастап нымзық тас. Анан еділген немін олар сілік көрімнік болшылар. Анан анан қызыны емініп шыққан оңдай инсанға алырға керек түпше Василий Федорович. Бүгінгі күнге аның ағастанда сүйектастанда әйелген тоқыстары иледі. Шаяшы керектің айғыз шыққан ағы оларына республиканың музейлерінде таратша. Танықтарға керек, хакасыздар келген туристер сувенирлерді қынтып алшалар.